Leikhayang ngathor, rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ayushman Bharat Health and Wellness Center akhali Health Mela and Telemedicine Block aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kamihai. Rākhara tarik 19 thang Tangkhul Football Players Association na exhibition match rungmikida leidalei. Manipur's Got Talent Season kharewui grand finale aja sākida leidalei. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo iwui eina nganāngarum luishitsa. Ayushman Bharat Health and Wellness Center akhali Health Mela and Telemedicine Block aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kamihaira. Azadi Ka Amrit Mahotsav kala sorkarwui 100 Days Action Plan akai akha sāda N Tomjao Public Ground Mayang Imphal li rani khuikāya. CM na rani chili matuida Health Department officials, doctors, nurses, ASHA health workers hikathābingli ningkashi sokhangai phongshoka. Mimaoli miran tarākha shimānhaira kaji hāngda, aruila ithumna COVID-19 li ngashar phalungra kala COVID vaccination kapkapaibingnala kakap miser haolu kaji hi CM na hānga. State wui apam kaikha matailāk eina kaphungvākpa hi vaccination rate makhamathā maramli hāngda, tribal officers bingna vaccine kapkhui khavai yaruili kathong phalungra da CM Biren hānga. Sorkarwui 100 Days Action Plan sākup kahai tharan kumkumwui sāki kajila phongmira da CM na hānga. State wui district arishang kachungkachāli dialysis facilities leihaira kajiwui ringkaphāla CM na phongshoka. State li kidney kakazā kala cancer kakazā mataisangda khalei maramli ningkakharik phongshokda ithumwui kashak kazā hina kakazāda leirala kaji maramlila mathālāk eina phākashok darkar sāya da CM Biren na hānga. Chief Minister's Health for All Scheme na shimshimli health screening kazat kala ari khalem eina mida lei kajili hāngda sorkarna kachamnaobingli khangkhui mikhavai sāda lei kala athumli health benefits mikhavai sāda lei chi. CMHT wui beneficiaries amingla mayar yang phalungra kala chili sorkar ot kasānaobingwui ming zangsāakha khuishok haoki kajina da hānga. Kaphungvāk poppy lui vākasangli Chief Minister Shri N Biren Singh na maringkaphā phongshokda khaung kaikhawui akhokabingli samphanghaira chiya. Poppy rong mathākhavai chemical har shikachin kala chiwui eina kongri kongra, kongrali zanglaga china mibingli sāzada khalei maramli ngasanhaira chiya. Poppy lui vāda khaleibing chili langphei khavai apong katei mira kajila Chief Minister N Biren Singh na hāngda poppy lui khavā maningakha ringkhavai apong katei maleimana kaji excuse mamilu da CM na hāngsanga. Tharkat kakā rani chili Chief Minister's Health for All Award, Imphal West Kayakalp Award, Best Primary Health Center Award, Best Health and Wellness Center Award hikathā sāmanla mishokhaira. Rani chili mela la sāda CMHA and NCD, CMHT and PMJAY, Food Safety Stall, Maternal Health and Family Planning, Skin Medicine, Pediatric, Dental, Gymneo, OPD, Ayush eina Yoga, TB, Leprosy, Malaria, HIV AIDS, ICDS, KRYNA, LAB, Social Welfare, Youth Affairs and Sports Education, Blindness Control, Tobacco Control Program hikathāwui stall la rāshongaroka. And I'm really grateful and proud of my staffs and the employees who are doing their best to serve the people of the state. How they struggled, they fought against the COVID, and I appreciate it. And today also we are opening many stall. There will be the stall of the Ayushman Bharat card will be issued to the needy peoples, and the CMHT stall is there. We will provide for that. And mainly dialysis center is here, and I am very happy to know that dialysis center has been opened in all the district hospital of the state government, including the main two hospital, RIMS and the JNIMS, and it is helping lots to the needy peoples. Rākhara tarik 19 thang Tangkhul Football Players Association na exhibition match rungmikida leidalei. Match chili Tangkhul players eina Meitei Pari ISL na ngareomira. Hāngda khalei exhibition match hi TFPA Award Night 2022 li ngachon khavaiwui vang rungmiki kaji kasāna. Exhibition match chi ngashun pung 1li ngareora, chiwui mangāli ngathor pung 11:30li curtain raiser match sāda Ukhrulwui Rayot League eina Imphalwui Yarsho League na ngareomira. Tangkhul Football Players Association wui exhibition match chi Ukhrul Central Ground li ngareora da leiya. Manipur's Got Talent season kharewui grand finale aja sākida leida lei. Khanuithot talent khaleibingli apong khami sāda Manipur's Got Talent wui round mati ngahān kahaina. Ngahān chili khayui kakapangli akhum tangkhai yaruiwui vote eina zatnara da hānga. Season khare Manipur's Got Talent khayuiyali sāman lupā lakh 1, kakhaneli lupā thing 50 kala kakathumali thing 90 da ngarānmihaida lei. Khanuithotli platform khami kala career phākhui khami hi Manipur's Got Talent wui ningrinna da Director Norbert Khayina hānga. Manipur's Got Talent wui grand finale chi Jawaharlal Nehru Dance Academy, Khuyathong, Imphal li sāra. Khanuithotbingli katom khami chitheida grand finale chi rāyangmiserlu da rani makhokmibingna ngahotda lei. Naga political issue wui vang NNPGs na ningkachāng agreed position athishurda solution khuirāka chilila chikathā solution chili NSCN-IM na sharuk makhuimara jihaira. Chikathā solution khuirāra kaji chiva Naganaobingwui Mandate 1929 Simon Commission Memorandum, 1947 Naga Independence Declaration kala 1951 plebiscite li betray kasā ngasāhaora da hānga. NSCN na kalikha eina tangda Nagawui political nationality kala identity yorkazā party mangasālākmara kala ithumwui mashun kasāinakha mahamsanglākmara, thotchanna bichar sāmira kala mirin thingthing chikat kahai chi mahatmipaimana da NSCN-IM na hānga. Naganaobing kaikhana Indian mercenaries sāda Naganaobingna ashee shairanra chāra tāmi kahai Naga national identity sāshimitmi khavai sāda lei kaji NSCN-IM na hānga. 16 points agreement ridida zatkhana khuirā khavaila ngashiklaga ot sāda lei kaji hāngda NSCN li yuikhui khavai Indian sorkarna third force mercenary groups semhaira kajila tu NSCN GPRN wui press statement li hāngsanga. North East pamli chuimeikap kaji India wui philan INA Headquarters Complex Moirangli shunra da leida lei. Philan chi feet 165 chuida khangkāki kajina kala chiwui thing pole la shunhaira da CM Biren na hānga. Maram chi achonthang Indian National Army Martyrs Memorial Complex Moirangli 78ta India philan khangkakā zimiksho khamayonli kahāngna. Manipur Chief Minister N Biren Singh na hāngda North East pamli India wui philan chuimeikapta shunki kaji chi Union Home Minister Amit Shah na khare sāda khangkāmira. 100 Days Action Plans wui raniwui vang Shah na Moirangli yaoungra sāra da hānga. Siphan Zingrot Thongyang khaungna maram sāda state wui shim 11 sāzahaira. Paona kahāng thākha, achahon ngayā Kakching District wui Pangandabi pamliva teomeikapta shim 20 kāda Thongyang china sākazāmihaira chiya. Shim 11wui kongwui GI sheets la phanthuihaowa. Districts kateilila chithāda shokpapamma pao china hānga. Shimli sākazā mang maningla aruihonwui Siphan Zingrot hina ngalei khaminla shokda lei. Masi kapangna thingrongla ngaphor kashok thingphang katek pi katā hikathāla shokda lei. Apam kaikhaliya meiwui line la chathaowa. Telecommunication, internet, network kathāla shaikakhut shokkap haira. Laa khavak stranded near Khongshang NH 37 Imphal Jiri Road vak gari kapan kala Tamenglong eina Dailong ngachai IT Road li ngalei khamen kathāwui vang gari kapan maphao kapai shokhaira. India wui khongnai Sri Lanka wui lansinli sakmeikap kaji atam ngasāda yaruina thaora khalola ration sāmiphok haira. Ceylon Petroleum Corporation na kahāng athishurda ara ram chili gari akang khani kathaobingna thaora sākha hankakhuili lupā 1000wui manli malangpaimara jihaira. Gari kangkathumbingna thaora man lupā 1500wui thaisangpaira, la cars, jeeps kala vans kathābingna sākhali lupā 5000 manwui thaora khuipaira da retmihaida lei. Sri Lanka na lupā value suitāda leihaokida sāzada khalei chi gari thaora mang maningmana. Sri Lanka wui richumnaobing shimli mei electricity masamkaphang thangkhali pung 10 kala 12 la kāya da hānga. Sri Lanka na ngalei kateiwui eina lan khangachon khuikhavai loans kathāla mikharan mamikararthura. Angaret zakshilāk eina leida khalei hi sorkarwui makakashungna da Colombo li protest sāda lei. Protest kasā chi ayana zimiksho kashine kashungda khanuithot 11 vāzangda lei chiya. Protest kasābing china ngalei chiwui President Gotabaya eina Prime Minister Mahinda Rajapaksa resign sākhavai poda khaleina. Sri Lanka li thangthangwui kankhana ot tingrar khavai International Monetary Fund, IMC li khangachon pora da leida lei. Rākhara haptali Sri Lanka delegation kaikha Washington li vākida leida lei. IMF wui eina lupā $4 billion samphang khavai hotnada khaleina. Lupā shukkhavai apong kateila ngalei china phāda lei. Sri Lanka li kashak kazā thaora ari arai zangda otyur tanglāk haira. Otman hi aya mataikada sam kg akhali Sri Lanka lupā 80 eina leikasā chi 500 kāhaira. Seina powder 400 gram packet li Sri Lanka lupā 60 eina leikasā chi 250 kāhaira da hānga. Himachal Pradesh li Assembly election sākida khaleiwui vang political party bing shakchangda ngaranphok haira. BJP National President Jagat Prakash Nadda, Aam Aadmi Party wui kathāna Arvind Kejriwal eina Bhagat Mann la Congress wui kathāna Rajiv Shukla athumna state poll wui khangarān sāda Himachal Pradesh li vāyangsang ngarok haira. Kala Kejriwal na Kangra li tarik 23 thang vāra da langzin sāhaida lei. Achahon election kasāli state mati Uttar Pradesh, Uttarakhand, Manipur, Goa li BJP na maikhayā samkaphang thāda ajawui hilila khayui samphang khavai sāda lei. BJP sorkarna state kala centre li reikasang hakkasang ot ngarut khuikā kahai chi yaruili hāngchitheira kaji Shimla MP Suresh Kashyap na PTI li hānga. Garib Kalyan Anna Yojana khalem eina ration khami scheme COVID-19 mimao atamli PM Modi na haophokmi kahai chi rākhara pi kachāng eina vāshungda yaomira kajila hānga. Ration 756 metric tons hi miphu crore 80 kadali yao kahaina. Chili Himachal Pradesh wui miphu lakh 8 la samkaphangli zanga chiya. Himachal Pradesh wui mibing anti-public politics hi sānhaira kaji hāngda Congress na unemployment issue hi khangkhuimira da Himachal Pradesh wui Congress President Kuldeep Singh na PTI li hānga. Congress Party na state phangāwui election li maishihai sālala ajawui election hili BJP li ngasungda khayuiya pheichon chi yunluishitra da leida lei. Punjab poll khayui APP nava Congress wui eina kasak marātāmara da mangangla leida lei. Himachal Pradesh wui assembly election hili party khani AAP eina BJP ngatākra kaji hi AAP spokesperson Gaurav Sharma na hānga. Latluishita ajawui khamataiya paobing. Ayushman Bharat Health and Wellness Centre akhali Health Mela and Telemedicine Block aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kāmihai. Rākhara tarik 19 thang Tangkhul Football Players Association na exhibition match rungmikida leida lei. Manipur's Got Talent Season kharewui grand finale aja sākida leida lei. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.